Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi thahirin khususan lajana arwahi ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama wal musannifin wal muallifin wasadiqin wal muhaddisin wal fasirin wal fiqiyin wal a'immatil arba'atil mujtahidin khususan Imam Syafi'i Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hanbali, Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Abil Hasan Al-Ash'ari, Imam Abi Mansur Al-Maturidi, Imam Al-Ghazali, Imam Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, Imam Abil Hasan Al-Sadili, Imam Abi Yazid Al-Bustami, Syekh Muhammad Daudin Al-Qasabandi wa Sayyid Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli wa Syekh Ma'ruf Al-Karhi wa Syekh Hasan Al-Basri Jami'a awliya ilah khususan Jami Sunan Wali Songo Susu Bakir sedaya guru-guru kula kiai kula wonten ing pondok pesantren Tambak Perak Jombang almarhum al-maghfurlah Mbah Syekh Abdus Salam Mbah Hasbullah, Mbah Abdul Wahab Hasbullah, Mbah Abdul Hamid Hasbullah, Mbah Abdul Rahim Hasbullah, Mbah Abdul Fattah Hasim, Mbah Abdul Jalil Abdul Rahman, Mbah Muhammad Mansur bin Abdul Wahab, Mbah Wahid Wahab, Mbah Soli, Mbah Yahya, Mbah Abdul Malik, Mbah Ahmad Al-Fatih, Mbah Ahmad Nasrullah, Mbah Amanullah, Mbah Taufikur Rahman Fattah, Mbah Muhammad Sultan Abdul Hadi, Mbah Usman, Mbah Said, Mbah Hudori Irfan, Mbah Ruhi Al-Walid, Makaji Mubin Yasir, Jami Arwahi Ulama Inahdotil Ulama, Mbah Wali Syekhuna Haji Muhammad Khalil Banggalan, Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari, Haji Abdul Wahab Hasbullah, Haji Bisri Samsuri, Haji Ridwan Abdullah, Haji Mas Ali Abdul Aziz, Haji Dahlan Abdul Qahar, Haji Syekh Naim Al-Misri, Haji Raden Asnawi Kudus, Haji Maksum, Haji Baidawi, Haji Mastuki, Haji Ramli Tamin, Haji Muhammad Fakih Mas Kumambang, Haji Maimun Zubair, Haji Abdul Hamid Pasuruan, Haji Abdul Wahid Hasim, Haji Hasan Kipo, Haji Ali Maksum, Haji Ahmad Siddiq, Haji Abdul Rahman Wahid, Haji Ilyas Ruhiyat, Haji As'ad Syamsul Arifin, Haji Makhlus Ali, Haji Sahal Mahfud, Haji Mustaqim Mahfud, Haji Ahmad Hasim Muzadi, khususan penyusun pengarang kitab Irsyadul Ibad Mbah Wali Asy'ah Al-Imam Al-Fadil Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin Al-Mulaibari dan almarhum Kyai Haji Misbah bin Zainul Mustafa radhiyallahu ta'ala anhum wa rahimahumullah wa ghafara lahum wa nafa'anallahu bi ulumihim wa barakatihim syaulillahi lana wa lahumul fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam ala ahli sunnati wal jamaah bi qiyadati nahdlatil ulama. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Saudaratul Karama ingkang minulya, segenap pengurus takmir Masjid Al Mubarak, para bapak ibu jamaah pengajian rutin setiap malam Kamis utawa Rebu sonten ba'dal maghrib, sedaya kemawon rahimakumullah. Semoga anggen kita mengkaji kitab Irsadul Ibad, kita lajengaken dugi halaman 638 halaman 638. Fasal menjelaskan tentang menimbun makanan pokok. Jadi ten Islam niku enten larangan menimbun makanan pokok. Faslun utawi iki kuwana fasal suwiji fil ihtikari ing dalem tetep nerangaken nimbun bahan pikuwatan. Bahan pikuwatan iki ya makanan pokok, menimbun makanan-makanan pokok terus kok didol lek wis regane larang. Iki termasuk larangan. Wa tafriqi lan misahaken bainal walidati ing dalam antarane ibuke wa waladiha lan anake walidah. Yang kedua menjelaskan larangan memisahkan antara ibu dan anak. Biyen kan enten lho Pak Bu, sistem perbudakan. Biyen niku enten sistem perbudakan. Lah enten tiyang nuku ibuke tapi anake ra dituku. Kuwi jenenge memisahkan antara ibu dan anak. Tapi saiki kan pun boten enten sistem perbudakan, pun boten enten. PBB pun sudah mencanangkan perbudakan dilarang karena melanggar hak asasi manusia. Yang menghapus pertama kali budak ya Islam. Islam tidak melarang tapi menghapus dengan secara halus. Setiap ada pelanggaran-pelanggaran di dalam Islam niku sanksinya itqu raqabah dengan cara memerdekakan budak. Ada ulang melanggar sumpah, sanksinya memerdekakan budak. Ada orang melakukan hubungan intim suami istri di siang bulan Ramadan, sanksinya memerdekakan budak. Ada orang membunuh orang lain tanpa kesengajaan, sanksinya memerdekakan budak. Akhirnya lambat laun budak di muka bumi menjadi hilang. Lah saiki wis ndekne budak ini bisa diterapkan dalam hewan. Lah jenengan tumbas enek sapi atau kambing perempuan punya anak, wilek nuku ya aja mek gur anak itu utawa ibu itu
sementara anaknya masih menyusu ibunya. Ndak boleh. Lek nuku ibuke ya sak anake, lek nuku anak ya sak ibuke, karena anaknya masih menyusui. Itulah. Iki jenenge at-tafriq bainal walidah wa waladiha. Larangan memisahkan antara ibu dan anak. Dalam bab ini berarti ada dua larangan. Pertama, larangan menimbun makanan pokok. Yang kedua, larangan memisahkan antara ibu dan anak. Akhraja ngriwayataken ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wal Hakim lan Imam Al Hakim an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah ar Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sabdanya Rasul ini, man utawi sapane wong iku ihtakaro lamun nimbun makanan pokok sapa man hakrotan kelawan nimbun temenan. Yuridu tujuannya nimbun makanan pokok apa tujuannya? Karo Kanjeng Nabi dijelaskan. Yuridu kalih yen to ngarepaken sapa man ayuk liya yen to gawe larang sapa man biya kelawan hakroh alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam bahwa mongko utawi man iku khotiun wong kang bersalah ay azimun tegese wong kang dosa waqat bariat lan teman-teman lebaran iku cuci tangan minhu saking man apa zimatullahi tanggungane Allah wa rasulihi lan tanggungane utusane Allah. Dan para bapak ibu, yang dimaksud dengan menimbun makanan pokok itu apa? Kanjeng Nabi langsung menjelaskan, yuridu ayyukliya biha alal muslimin. Tujuannya menimbun apa? Regane benda. Golek regane mundak, wong-wong Islam wis padha klepekan, harga berapapun dibeli akhirnya dijual. Itu berdosa nih. Ya wajar-wajar saja lah. Orang dagang itu boleh mencari laba boleh, ya wajar-wajar saja. Umumnya wong golek bathi itu dalam perdagangan berapa persen, Mas? Berapa persen? Umumnya berapa persen, Mas? 10 lah. Ya selama wajar itu. Ya 10 lah. Lelek kulaane 1 juta berarti golek bathi 100.000. Lek kulaane 10 juta berarti golek bathi ya 1 juta. Wis umum kuwi. Ora usah dadak ditahan dhisik. Kalau wong Islam wis bingungi sementara sudah ndak ada wis to. Pira tak tukune akhir baru ditokne. Khoti itu bersalah, dosa. Tidak punya belas kasihan terhadap manusia yang lain, hanya mementingkan diri sendiri. Orang oleh Islam memang betul-betul rahmatan lil alamin, belas kasihan terhadap sesama umat. Maka tidak oleh sistem ini, tidak oleh mencekik orang lain, hanya menguntungkan diri sendiri. Tidak boleh. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Al Hakim dari sahabat Abu Hurairah. Lek sampai wong nglakoni ngono kuwi selain dia berdosa waqat bari'at min zimatullah wa rasulih. Allah sudah tidak bertanggung jawab. Artinya sudah cuci tangan. Cara wong nek Gusti Allah wis cuci tangan wis karep-karep ngono. Tidak akan mendapatkan belas kasihannya Allah. Tidak akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Allah sudah cuci tangan, Rasulullah juga sudah cuci tangan, wis bebas, wis terserah karepmu dhewe. Lelek wis tidak mendapatkan rahmat Allah, tidak mendapatkan syafaat Rasulullah, jangan harap di akhiratnya akan mendapatkan
kenikmatan, akan mendapatkan kebahagiaan jangan harap. Makanya sistem perdagangan boleh-boleh saja asal jangan merugikan orang lain. Berdagang mencari laba memang tujuan dagang, tapi ya wajar-wajar saja. Saiki malah umumnya 10%, wis wajar nih. Boleh berarti 10%, rasa dadak nimbun, rasa dadak ngenteni rego larang. Nggih. Pundi? Hasil panen. Apa kalau sudah panenan itu langsung jual semua? Enggak, lelek panen kan berarti dia tidak menimbun toh. Itu artinya kulaan, setelah kulaan tidak langsung dijual, ditimbun, menunggu harga naik. Itulah. Lelek Pak Tani itu biasanya tinggi kebutuhan dalam 1 tahun. Lek butuh sawaya-wayanget ngedol, tidak ada niat untuk menimbun. Tidak ada niat untuk menimbun. Pancene Pak Tani iki lek wis bar panen wis disimpen dhisik, ora langsung dintekne. Engko wayahe ngemes baru didol, tinggi tuku mes. Engko wayahe nyemprot didol gitu ku obat gitu. Lihat, nah nunggu harga ketika jatuh harganya kan harga umum, bukan karena naiknya harga karena ditimbun itu bukan. Itu benten yang didhawuhi Kanjeng Nabi itu dengan ditimbun itu sampai harga menjadi naik kelangkaan barang. Dengan adanya menimbun itu terjadi kelangkaan barang. Karena terjadi kelangkaan barang akhirnya harga naik, setelah naik baru dijual. Itu karena apa? Akibat dari ditimbun. Dalam wong tani kan ada itu kalau habis harga umum mundak baru didol itu. Nah itu tidak termasuk ini. Tapi kadang petani misalkan Lombok pas harga Lombok naik lah, Lomboknya belum begitu masak terus dipaneni karena harga naik itu tadi dijual pripun? Ya tidak, malah baik toh. Nah itu malah ada enak unsur nimbun sama sekali, langsung dipetik dari sawah. Tapi harga pas naik malah api. Oh, jadi panen saenake akhirnya dipetik terus dijual pas kebetulan harga naik ya malah api ini bejone Allah. Lagi yang dimaksud Kanjeng Nabi dengan menimbun itu akhirnya terjadi kelangkaan barang. Dengan kelangkaan barang akhirnya harga naik, harga naik terus dijual. Nah itu yang tidak boleh. Wahuma lan ngriwayataken sapa Imam Ahmad lan Imam Al-Hakim ing hadis. Unine hadis niki manih takaro to aman arba'ina lalatan fakot bari'a. Man utawi sapane wong iku ihtakaro lamun nimbun nyimpen sapa man to aman ing bahan panganan arba'ina ing dalem mangsa 40 apa lailatan dinane atau wengine. Fakot bari'am ke teman-teman lebaran itu bebas sapa man minallahi saking tanggungane Allah, wa bari'alan lebaran sapa Allah minu saking man. Tetap hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Al-Hakim, Kanjeng Nabi bersabda barang siapa yang menimbun makanan selama 40 hari maka Allah bebas dari tanggung jawab kepada orang itu dan orang itu juga bebas dengan Allah. Artinya tidak ada hubungan dengan Allah. Karena Gusti Allah wis dijarne. Allah tidak bertanggung jawab
terhadap orang itu juga putus hubungannya dengan Allah. Niki menimbun makanan selama 40 hari. Selain makanan tidak apa-apa, karena makanan itu pokok. Wong ora makan kan bisa mati. Nimbun emas oleh hae, emas disimpan kalau harga mahal baru dijual, boleh saja. Karena menungso tanpa gawe emas ya ora apa-apa, ora duwe emas ya ora apa-apa. Lelek makanan itu memang sumber kehidupan manusia itu dari makanan. Kehidupan manusia itu yang menciptakan Allah, tapi Allah menciptakan kehidupan manusia itu bersumber dari makanan. Makanya makanan ditimbun itu dilarang karena merugikan orang lain, hanya mengambil keuntungan dirinya sendiri, mementingkan dirinya sendiri, tidak memperhatikan kepentingan orang lain. Wa ayyuma ahli arsotin utawi endi-endine ahli nyimpen barang, nyimpen makanan, asbaha kang isu-isuan fihim ing dalam ahlu arsotin, sapa umruun wong swiji jaiun kali luwe fakot bariat mongko teman-teman lebara minhum saking ahli arsoh apa zimmatullahi tanggungane Allah tabaraka wa ta'ala. Kanjeng Nabi bersabda ngeten, la anak wong nyimpen makanan ora sampai beberapa hari, dengan disimpan ini niki langsung tonggone kelaparan, mencari barang dekne kira disimpan niki tonggone kelaparan, walaupun toh hanya nyimpen 1 hari, mengakibatkan tetangganya jaian kelaparan, maka orang itu tidak akan mendapatkan tanggungan Allah, yaitu rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Islam itu memang sangat perhatian terhadap kepentingan orang lain, terhadap nasib orang lain, terhadap kehidupan orang lain. Sehingga apabila ada orang mengganggu kehidupan orang lain, makanya oleh Islam tidak diperbolehkan, diancam niku mah. Makanan pokok dini nyimpen minyak goreng ora apa-apa. Minyak goreng ndak makanan pokok. Makanan ora digoreng ya ora apa-apa, digodhog ya kan. Nyimpen LPG ya ora apa-apa. Niki sebab masih ada yaitu sumber-sumber api selain LPG, kayu ya enek niki masih banyak. Tapi lah makanan pokok, apa sumber yang lain niki. Lah ning Jawa ya beras niki. Lah ning daerah mana ngoten ya jagung ditimbun, beras ditimbun. Akhirnya masyarakat kelaparan karena terjadi penimbunan itu. Loh ngono ki jan Gusti Allah geding tenan. Allah langsung mengatakan, "Wis aku wis bebas, awakmu tak jarne, wis ndek hubungan karo aku." Menungso serana hubungan karo Gusti Allah akan jadi apa? Sebab awake dhewe penak itu ya karena rahmatnya Allah. Awake dhewe terhindar dari siksaan ya karena rahmatnya Allah. Awake dhewe mendapatkan nikmat kubur, nikmat surga ya karena rahmatnya Allah. Lewis dhekne hubungan karo Allah, putus hubungan dengan Allah, tidak akan mendapatkan kebahagiaan sama sekali. Wa Ibnu Asakir lan hadis riwayat Imam Ibnu Asakir. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, hadis riwayat Imam Ibnu Asakir. Man utawi sapane wong iku iftakara lamun nimbun sapa man to aman ing makanan, baik makanan mentah maupun makanan mateng,
ala umati ngatasi umat ingsun, akhirnya menimpa terhadap umat Kanjeng Nabi, menimpa arba'ina ing dalam 40 apane yauman dinane, wa tasaddaqa lan gawe sedekah sapa manih takaro bi kelaman to'am lam yubal mongko raden trima apa minhu saking sedekah iman. Kadang wong ngenten Pak Bu, ditimbun setelah harga naik baru ditokne didol sebagian, ora didol disedekahne ngene wong-wong ben wong-wong ora protes. Setelah ditapuk. Jadi karena beberapa ratus ton akhirnya dijual dengan jual harga mahal. Wong-wong sing lepek-lepek nih sandinge kuwi duwe sedekah nyepulan kilo umpamane. Dawuh Kanjeng Nabi, wong sing nimbun makanan sampai menyebabkan umatku kelaparan, nimbun selama 40 hari, setelah itu dia mengeluarkan sedekah, maka sedekahnya tidak diterima oleh Allah. Sedekah tidak diterima. Karepe lek wis sedekah wong-wong terus wis lega, ditapuk. Wis lega, wis ora protes, wis ndak ngelokne wis ndak maido, karepe ngoten. Ndak diterima sedekahnya. Kan ya sering gak terjadi di masyarakat kita, amane nyingu ayam petelur, nyingu ayam petelur neng sandingnya pemukiman masyarakat, akhirnya ambune mencemari lingkungan, akhirnya udara ndak sedap. Lah wong-wong ben ndak gembreneng terus ditapuk karo endok. Berapa bulan sekali diwendok karena ben menang. Tapi seorang wis gembreneng menenge mek gur diluk pas nalikane ditapuk kuwi tok. Lah ngoten niku ya tetep dosa karena mengganggu ketenangan orang lain. Padha karo nyimpen niki. Dia menyimpan barang makanan niki terus sampai membahayakan terhadap umat Kanjeng Nabi, nyimpen selama 40 hari. Setelah dikeluarkan harga mahal, terus wong-wong niki bendak gembereneng ditapuk diberi sedekah. Lah ngoten niku sedekahnya mboten diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Wa Tabarani lan ngriwayataken ing hadis sapa Imam At-Tabarani, bi'sal abdul muhtakir, bi'sal abdu, bi'sa iku saelek-eleke sapa al abdu kawula, al muhtakiru utawi wong kang nyimpen panganan. In arkhoso lamun gawe murah sapa Allah Gusti Allah al as'ara ing pira-pira rega, hazuna mongko susah sapa abad. Wa in aklaha lan lamun gawe larang sapa Allah ing al as'ar, fariha mongko bunga sapa abad. Iki lho. Wong ki lek nimbun barang mesti cirine iki. Kalau karo Kanjeng Nabi dijelasne. Cirine wong nimbun makanan, cirine iki. Makanya Rasul bersabda, sejelek-jelek hamba Allah yang paling jelek adalah hamba Allah yang menimbun makanan. Ketika naiknya harga dia senang, tapi barang ditimbun harga terus turun maka dia susah. Ya kuwi wong ki lek nimbun harga naik demen, golek harga malah turun susah. Ditimbun ragat pirang-pirang regane dipake malah medun, susah. Tapi lek regane mundhak terus demen. Lah, orang yang seperti itu sabda Rasul, bi'sal abdul muhtakir. Hamba Allah yang paling jelek adalah hamba Allah yang menimbun makanan
Ketika ditimbun harga naik dia senang, tapi ketika ditimbun harga justru menjadi turun, dia akan susah. Tujuannya golek bati sing akeh, barang ditimbun kok medun susah, miso. Jangan sobek kurang ajar. Wis ditimbun meh setahun, rego malah medun. Tapi ketika harga naik, bunga ramu. Sementara orang susah untuk membeli barang yang mahal. Orang lain susah, dia senang. Lek rego medun, orang lain senang, dia susah. Lek wajar-wajar bae kan kabeh seneng toh. Harga ya manut harga umum. Mencari laba ya umum 10%. Ngono kan ya penak bisa saling diuntungkan. Sing tuku ya mendapatkan keuntungan dari barang yang dibeli, sing menjual ya mendapat keuntungan dari laba harta yang dijual. Memang prinsip Islam kan itu. Kedua belah pihak antara yang menjual dan membeli sama-sama mendapatkan keuntungan. Sing tuku mendapatkan keuntungan berupa barang, sing menjual mendapatkan keuntungan berupa laba. Wis mendapat keuntungan. Maka ya wajar-wajar wae lah cara nyambut gawe, ndak usah neko. Penak. Islam pancen mengatur ben wong ki penak. Tidak ada yang dirugikan, tidak ada yang disakiti, semua merasakan kesenangan, semua merasakan kebahagiaan. Sing adol barang ya demen mendapatkan laba, yang membeli ya demen mendapatkan barang yang dibeli. Wis tepak. Nang Islam ini Kanjeng Nabi dawuh yasiru wala tu'asiru, permudahlah, jangan mempersulit. Dadak nimbun mempersulit wijen mempersulit diri. Niki jaga joko barang sing ditimbun. Akhirnya barang ditimbun ketika menimbun yang mengeluarkan biaya. Kadung biaya dikeluarkan banyak, ditimbun suwi, jegule niki harga ra mundak-mundak malah nyala turun. Lek wajar-wajar saja kan ya penak to pomeng. Wal hakimu nggih ngisai jam pinten? Oh 75. Oh nggih. Kurang 10 menit. Wal hakim lan ngriwayataken hadis sapa Imam Al Hakim, man utawi sapane wong iku dakhala lamun mlebu sapa wong fisaiin ing dalam suwi-wiji min is'aril muslimina ing dalam pira-pira perdagangane pira-pira wong Islam, yukli kali gawe larang sapa man alaihim ing atase muslimin, kana mongko ana iku hakon berhak Allah ing atase Allah apa ayat ifahu yen to muncalaken sapa Allah ing man fi jahannam ing dalam neraka jahanam, rasul kang utawi endase man iku asfalahu kali ing dalam ngisore man dite anjir. Ngeten Kanjeng Nabi dawuh hadis riwayat dari Imam Al Hakim, barang siapa yang terlibat di dalam perdagangan orang Islam, terus dia meninggikan harga, membuat harga itu menjadi mahal. Sapa wong sing melibatkan diri di dalam perdagangannya umat Islam, terus dia membuat harga menjadi mahal, berarti orang itu membuat susah orang Islam. Mongko wong iku kata Kanjeng Nabi hakon Allah ayat fi jahannam,
maka Allah berhak nguncalne wong kuwi ning neraka jahanam. Diuncalne kanthi ndase dhisik. Anjir berarti cuk. Itu berarti merugikan orang Islam. Sebab kita itu kan anjurannya Rasulullah yang menikah idkhalus surur ala qalbil muslim ala qalbil mu'min sodaqah, membuat senang terhadap hati orang Islam, membuat senang terhadap hati orang beriman, itu adalah tindakan sedekah. Jadi sedekah itu tidak harus berupa harta. Niki ketemu karo bolone mesem sedekah. Niki lah. Pidato menyejukkan sedekah. Pidato mencaci maki membuat orang Islam pegel, membuat orang Islam lain panas. Itu namanya dosa. Makanya diberi Kanjeng Nabi dawuh wonten, barang siapa yang melibatkan diri perdagangan orang Islam terus dia membuat harga menjadi mahal, maka orang itu berhak, Allah berhak terhadap orang itu nguncalne bahasa Indonesianya apa ya? Maka Allah berhak melempar dia ke neraka dengan duluan kepalanya. Anjir. Makanya sing dagang-dagang ya wajar-wajar wae ya Mas ya. Wis umume ngono penak lah. Umume ngono ae. Lha pancene barang langka terus kene duwe barang aja malah disimpen ndang ditokne. Ngono lho. Iki karena barang langka kon kono-kono wis entek mau bodho rame golek rene ndang ditokne duwene niki. Jibuk bati wis umume ngono ae lah. Aja mumpung aji mumpung liyane renek barang aku mekun duwe satu-satunya lha ngono tak golek larang aja. Kuwi jenenge nekat ngono kuwi. Ngoten. Yes umume ae lek jimuk bati ki pira yes umume. Aja gawe senjata apa senjata napa nika aji mumpung sing duwe mek aku tok liyane ndek enek sing duwe lah langsung harga langsung ditingkatne 5 kali lipat. Oh larang men lek sir ya tukunen ora sir apa-apa golek oli wae karena kamu ketelayak liyane ndek enek lha malah ngono. Yes umume wae lah ndak usah neko-neko niate idkhalus surur ala qalbil mukmin idkhalus surur ala qalbil muslim sedekah, membuat senang terhadap hati orang Islam, membuat senang hati orang yang beriman adalah merupakan sedekah. Enak ngono kuwi. Lan opo-opo lek diilmoni penak Pak Bu nggih. Gara-gara ndak penak iki lek ndak diilmoni. Ilmune cepet ngertine ya mek kursi tok kuwi, gek ndak gelem ngaji. Lah kuwi. Makanya wong Islam itu jangan waleh-waleh ngaji ben cakrawalane itu pas. Ngoten lah. Ya termasuk ngeten iki jajal ngaji apa ngerti. Dalil-dalil nimbun makanan ngene iki. Dianggap kan wis dianggap bener ngono wae iki lah. Lek ngaji babnya kan ruwen-ruwen kaya riba kemarin. Sekarang bab menimbun makanan. Wal asbihani wallahu a'lam bishawab. Berkatan para Bapak Ibu, monggo kita akhiri sareng-sareng donga nuwun ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Berkah yen kita ngaji, berkah yen kita thalabul ilmi. Mugi kita sedaya lan keluarga tansah pinaringan hidayah taufik pitulunipun Allah. Pinaringan rezeki ingkang jembar halal barokah, umur panjang ingkang barokah, badan
badan tansah sehat lahir lan batin. Mugi dipun tebihaken saking bahaya virus corona dan virus-virus yang lain. Mugi virus corona, mugi virus yang lain segera diangkat oleh Allah, segera dihilangkan oleh Allah, sehingga Indonesia khususipun Blitar bebas dari virus corona dan virus-virus yang lain. Lan kita sedaya mugi saged nggayuh bejo selamat dunya akhirat kagolong tiang-tiang ingkang husnul khotimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Awal wa akhir tamtu kathah kalepatan anggen kula matur nyuwun agunipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.